Rebɛa ayyam mbeɛd mi ifuk ugraw wis xemsa ukabar le FFS, lehdur f tsertit tettezzi ɣef wayen d-yewwi ugraw-agi neɣ ayen yezmer ad t-id-yawi. Akken neẓra, agraw wis xemsa n le FFS ifuk ass n ssebt s usbeddi n yiwet tesqamut n xemsa yemḍebbren. Imḍebbren-agi d Muḥend Ameqqran Crifi, Ɛli Laskri, Racid Ḥalat, Saɛida Icallamen akked Ɛaziz Balul. Tasqamut-agi-ni ara d-ixeyyren amaray amezwaru ukabar-agi n le FFS. Ḥusin Ayt Ḥmed iban-d i yiwen usaru anda d-yenna belli d ṣṣeḥḥa i t-yeǧǧan ur yeḥdiṛ ara agraw-agi wis xemsa. I Tizi Wezzu, lehdur f tsertit mazal tettezzi ɣef ugraw wis xemsa n le FFS, xas yeɛni s lḥedra nezzeh i heddren fell-as, am imeɣnasen, am ineɣmasen. Neɛreḍ ad nesteqsi rebɛa ineɣmasen n rebɛa iǧurnanen yemxallafen, ugin i rebɛa ad d-fken ṛṛay-nsen, kul yiwen yeqqar belli ur yetbiɛ ara mliḥ tamsalt n ugraw-agi-ni le FFS. Meɛna nessaweḍ newwi-d tlata leryul, yiwen d yiwen imḍebber n le FFS i la fédération n Tizi Wezzu, wayeḍ d ameɣnas yekka-d deg ugraw wis xemsa iɛeddan, ma d wayeḍ wis tlata d yiwen yettḥibbin akabar n le FFS, ad sen-id. Le cinquième congrès du FFS a consacré à une nouvelle forme de gestion. Il s'agit d'un conseil présidentiel qui est composé de cinq militants, militants de la première heure, et que les congressistes ont plébiscité à une écrasante majorité. Cela confirme que les militants du FFS aspirent à une direction collégiale telle que souhaitée par le président du parti, Hocine Aït Ahmed, à travers les messages qu'il a déjà envoyés au Conseil national. Et c'est le souci aussi, c'est le souhait de toute la base militante. Aɣbel amezwaru, ilaq akabar n Tirni Iɣallen Imellalen, l'instrument, c'est un instrument de lutte. Ilaq aɣbel-nni amek ad yeqqim, amek ad nseddu ɣer zdat, amek ad nessemɣer, u amek ad nebdu, amek ad naweḍ, amek ad nili à la hauteur de construire un nouveau consensus, un consensus national pour préparer une alternative à ce régime. Sḥassef aṭas imi Si Lḥusin yeɛya, meqqer. Bɣiɣ lukan le congrès-agi ruḥen-d yakk wigad i yebdan le FFS, et surtout les universitaires i ssneɣ, aṭas i ssneɣ. Wigad-nni lukan llin ad d-awin aṭas i le FFS, i le congrès-agi, parce que tura ad nuɣal tmurt n Leqbayel, akken i s-yenna Kamal Ḥemmadi, tamurt teḥwaǧ arraw-is. Donc le FFS yeḥwaǧ arraw-is yakk, mačči kan, c'est un parti national, mačči régional. Mais j'aurais aimé voir les anciens, Saïd Khelil, ad uɣalen akk, ad uɣalen yakk. Aṭas, aṭas i wwin-d, aṭas i le FFS, akken Si Lḥusin. Ɛla kulli ḥal, Si Lḥusin ad yeqqim dayem deg wul-nneɣ, d argaz n lɛali, d anifi, d uzeddig. Tanemmirt. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid.